ribuan peserta dari berbagai instansi di lingkungan pemerintahan dan beberapa etnis yang menetap di Sumba Barat ikut menyemarakan hari lahir Kabupaten Sumba Barat yang ke-15 dengan menggelar pawai budaya keliling Kota Taliwang. Hari lahir Kabupaten Sumba Barat yang jatuh tanggal 20 November merupakan agenda tahunan pemerintah daerah yang diisi dengan beberapa kegiatan budaya. Tarian daerah dari siswa SMP 1 Taliwang yang merupakan opening rangkaian Festival Taliwang 2018 dan dibuka secara resmi oleh Bupati Sumba Barat ditandai dengan pemukulan gong tanda dimulainya pawai budaya yang diikuti ribuan peserta. Pawai budaya yang mengambil garis start dari Komplek Katisi atau Komutar Teku Center dengan rute mengelilingi Kota Taliwang ini menyedot perhatian warga sekitar. Sementara itu, pawai budaya yang diikuti juga oleh ribuan peserta dari masing-masing kecamatan di Sumba Barat dengan menggunakan baju adat suku Sumbawa merupakan peserta terbanyak dalam Festival Taliwang 2018 kali ini. Tidak hanya itu, peserta dari beberapa etnis yang menetap di Sumba Barat seperti etnis Jawa, Lombok, Bali, NTT juga ikut menyemarakan pawai budaya dengan menggunakan pakaian adat dari daerah asal. Ditambah dengan kehadiran Reog Ponorogo yang merupakan kesenian daerah Jawa Timur juga ikut ambil bagian. Hal ini menjadi tontonan menarik ribuan orang yang hadir. Sementara Bupati Sumba Barat W. Musyafirin dalam sambutannya mengatakan, budaya mempunyai daya rekat yang sangat kuat, bisa mempersatukan, bisa menyambung silaturahim, dan bahkan bisa mengalahkan kelelahan, termasuk pembentukan Kabupaten Sumba Barat 15 tahun yang lalu. Dan yang paling penting, budaya tetap dilestarikan dalam rangka merajut persatuan dan kebersamaan. Budaya ini punya daya rekat yang sangat kuat, bisa mempersatukan, bisa menyambung silaturahim, bahkan bisa mengalahkan kelelahan. Termasuk juga pembentukan Kabupaten Sumba Barat 15 tahun yang lalu. Jadi Bapak Ibu yang kami hormati, saya pikir ini yang paling penting, budaya ini tetap kita laksanakan, kita tetap lestarikan dalam rangka kita merajut persatuan kita, merajut kebersamaan kita, dan seterusnya. Dari Kabupaten Sumba Barat, Nusa Tenggara Barat, Topan Iswandi, KTV.